Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thangṭhat tlang u sih. RVA Falam Service. July ni 8 sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Matthai bung 10 cang 1 in cang 7 a si. Cang 1nak le cang 7nak ka run siar ding. Jesuh in a dungthluntu 12 kha hmunkhat ah a ko ih thlarau ṭha lo dawihlo theinak le natnak le damlonak a phunphun damter theinak huham a pek. Feh uhla vancung uknak a nai zo, tiah va sim uh. Tuihsun ih kan ngaimi Thuthang ṭha sung ihsin kawhmi le thlahmi kan si timi thulu thawn thlarau thazaang hlawm aw tlang u sih. Jesuh Khrih in dungthluntu pawl 12 a ko ih cuvek thotho in zumtu kannih khal kan zatein in ko. In kawhnak cu kanmai ṭhatnak ding hrang a si. Minung nih pakhatkhat midang pakhat kan ko a si tikah hnaṭuan fial kan duh, culo sile bomnak dil kan duh, kan ṭul ruangah kan ko. Curuangah Jesuh in in ko ti hnuhnu cun a lakmen in in ko lo, duhsan nei zetin in ko. Minung pakhat si dingin in ko ih Khrihfa pakhat si dingin in ko ih in kawh hnuhnu cun thuzirh in duh a si ding, hnaṭuan fial tla in duh a si ding. Curuangah Bawipa ih in kawhnak hi kannih in sunglawi tein kan let ve ding, awi kan ti ding, kan pan ding. Ziang ruangah tile in kotu hi kan rualpi men a si lo ih kanmah in sersiamtu Bawipa in in ko timi cu a sunglawi tuk. Curuangah Jesuh Khrih in nang le kei in ko ti cu kannih in in sersiamtu, nunnak in petu in in ko. Ziangtlukin a aw a thlum, ziangtlukin a sunglawi. Curuangah in kotu hi in sersiamtu a si ruangah in kawhnak awnem kha thei in pan vurvo u sih, pan lohli u sih. Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl a kawh tikah an pan ve. Jesuh Khrih in huham a pek, sunlawinak a pek, hminṭhatnak a pek, cahnak a pek. Cucu a dungthluntu pawl anmai sinak ih an tlin lomi kha thlarau cahnak, thlarau ih thianhlimnak le mawinak kha Jesuh in a pek. Curuangah cumi laksawng pe dingin in ko ve. Kannih khal Jesuh ih in kawhnak aw kha kan thei ih amah kan zum, amah kan pan zo. A dungthluntu pawl an comi laksawng kha Jesuh Khrih in in pe ve. Curuangah in kawhnak aw te kha nitin in thei in Bawipa ih kawhnak aw kha kannih khal in let rul in amai in pekmi huham, cahnak, sunlawinak, hminṭhatnak kha nitin a cotu kan si. Ziangtlukin a sunglawi in, ziangtlukin man a nei. Cun ziangruangah in ko tile khai amah ih huham le cahnak le sunlawinak in pek lawng kha si loin amai nun cawng ding le amai hnen ihsi nunzia zir dingin in ko, in sawm. A dungthluntu pawl kha voikhat a kawh lawng si lo, amai hnenah kum 3 rori training a pe, tinṭan a pe. Ziangti thinlung put neih ding, ziangti ṭong ding, ziangti nuncan ziaza neih ding pawl kha a zirh. Curuangah Jesuh ih in kawhnak, zumtu pakhat kan sinak, Khrihfa pakhat kan sinak hi Bawipa ih nunzia cawng ding le thlun rero ding ih kawh kan si. Voikhat kan zum ih kumkhua nunnuamnak ka ngah, vancung ram cu ka ta a si kan tinak kha a tawk hrih lo ih nitin kan nunnak ah Bawipa ih nunzia kha cawng rerotu, thlun rerotu kan si ding hi Bawipa ih in kawhsan cu si. Jesuh vek rori cun kan famkim thei lo ding he, kan thinlung put seh, kan ṭong seh, kan ziaza seh. Sihmansehla a cang thei patawp le kan zuam thei tawk cu Jesuh Khrih kan duhdawtnak, in kawhsannak thei in kan zuam rero dingmi khi a si. Kan zuammi parah kan tlin lomi, kan famkim lomi kha Bawipa ih thluasuah in in bet ding a si. A dungthluntu pawl a kawh lai ah ngakaitu tla an um, siahkhawngtu tla an um, a phunphun an si ih an famkim lamlam lo. Jesuh Khrih in huham a pek ih amai hnen ih zir dingin a ko ih Jesuh Khrih in khai a dungthluntu pawl a kawhsan kha Pathian lamah, zumnak lamah, thlarau lamah an zir dingmi, an bet awk rero dingmi, an nun cilh dingmi kha tampi Jesuh in a zirh bet. Cucu in kawhsannak a si. Curuangah nitin ih kan nunnak ah in cawisang dingin in ko, thluasuah pe dingin in ko, amai nunzia, amai khuakhanzia, amai lungput vek ih nung ding le thinlung nei ding ih in kawhnak khal hi nitin a theitu, a awitu, a pantu, a cawngtu si ding hi Khrihfa pawl ih kan hnaṭuan a si, kan ṭuanvo a si, in kawhsannak a si. Cuihsin a dungthluntu pawl kha amai hnen ih a kawh lawng si loin a thlah sal. "Feh uhla vancung uknak a nai zo tiah va sim uh, va phuang uh," a ti. Jesuh Khrih leilung ih a ra ṭum hrimhrim khan amah ih uknak kha a rak keng ih minung in famkim tein kan cohlang thei hrih lo. Sihmanhsehla, nuam tete, nuam tete kan lak thei zat, kan co thei zat kha hram a thok rero zo. Jesuh Khrih a zumtu le amah a cotu in cuih Bawipa Pathian ih uknak, vancung uknak kha kan thinlung le kan nunnak ah Bawipa ih uknak kha kan co rero, hram a thok. Cucu vancung ah a famkim lai dingmi a si. Cuih uknak cu va phuang uh, va sim uh, va nunpi uh tiah in thlah sal. Curuangah kawhmi khal kan si, thlahmi khal kan si. Hi leitlun kan nun sungah Jesuh Khrih kan Bawipa kan Pathian a si zia le a uknak hi pumpak ih kan nun ah siseh, kan innsungsang ah siseh, kan Khrihfabu le kan pawlkom awknak ah Bawipa ih uknak, Jesuh Khrih ih lalnak kha, siangpahrang a sinak amai uknak kha kannih in a thuneihnak kha kan nunnak ah neiter uhsi. Kan innsungsang ah a thuneihnak kha lalter uhsi. Cucu vancung uknak hram a thok rero zo. Vancung uknak ah cun remnak, daihnak, lungawinak, hnangamnak a khat. Cumi hi nitin kan nunnak ah a hram thokter in nungter uhsi. Cuticun leilung tlun ih kan nunnak ah kan ṭongkam ih kan phuanmi a um ding, kan nuncan ziaza ih kan phuanmi a um ding. Cucu feh uhla vancung uknak a nai. Cumi vancung uknak kan ṭongkam in siseh, kan nuncan ziaza in siseh, a phuangtu kan si dingah Jesuh khal in in thlah a si. In kawhnak aw thei in in thlahnak san nitin Khrihfa kan hnaṭuan le kan nunzia khal hi peh vingvo uhsi.